Bermula golongan yang ketiga dari hal-hal yang geuceuritakan lé Imam Ghazali dalam kitab nyoe, cara ditamong tipuan kepada geutanyoe dalam cara mendekatkan diri kepada Allah. Nyang ka lheueh dua boh. Kelompok nyang ketiga, ureuëng nyang ka beutôi-beutôi sufi, nyang ka ék geupeugleh kon zahir mantong, ka ék geupeugleh batin. Meunyoe geutanyoe seucara umum, zahir nyang mudah tapeugleh deungon ié, meunyoe manoe dan wudhu, deungon tayamum. Adapun untuk peugleh zahir, nyoe adalah melalui ilmu tasawuf. Karena lam até geutanyoe na dua boh sifeuet, na nyang hana gét, na nyang gét. Oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya dijelaskan cara peugleh, tapeugadôh nyang hana gét, taisi deungon nyang gét. Nyan meunyoe geutanyoe ka trok tingkat nyan, ka geukheun sufi, ureuëng nyang beureuséh, sesuai deungon makna lughat. Makna lughat safiya nyan beureuséh. Beureuséh batin, bukan hanya beureuséh zahir. Meunyoe beureuséh zahir, tahir, gleh lahé mantong, badan, kulét, tahir, nyoe gleh batin, sufi. Na saboh teuk mutasawwifah, gleh hana geupeudeuh bak ureuëng, gobnyan ka gleh. Cara na ukeue, teuma tamupat laju ilée, gohlom trok pun tapreh trok ukeue. Bah trok ukeue mantong, bék panyang that. Karena uroe nyoe mandum geutanyoe dihôi lé khanduri. Tajak keunoe pih karena na khanduri. Nyoe lôn turi wajah-wajah barô. Ka lheueh janji panitia, Abu bék panyang that beuh uroe nyoe. Ha, ka jeuet cit. Asai kana. Wa hum firaqun. Mereka itu baik yang sang nyoe nyang keudua, mutasawwifah, ureuëng nyang peuleumah bak ureuëng laén, gobnyan meutasawuf, gobnyan ka gleh batin. Firaq, banyak, banyak keulompok. Ka peucah lom. Keulompok nyang keulhée di segi sufiah, hana panyang geupeugah, tapi mutasawwifah nyang le keulompok peucah inan lom. Maka di antara mereka itu mutasawwifah, orang yang rela dengan semata-mata pakaian mereka itu dan adab mereka itu yang zahir. Gobnyan geupeugléh zahir mantong. Gobnyan hana ék bak sufi, tapi keulakuan sufi nyang seubeunarnya han ék lom. Geupeudeuh teuk bak ureuëng keulakuan sufi nyang zahir. Karena keulakuan sufi na bak lahé, na bak batin. Nyoe keulompok nyoe batin han ék ikot, nyang batin ata lôn peugah bunoe. Beuet ilée, mangat taturi teuh sifeuet nyang hana gét, nyan geupeurunoe cara peugléh sifeuet nyang hana gét nyan. Tabeuet bandua, takeureujakan, barô gleh. Nyoe hana. Hai, nyang ék peugleh zahir. Lheueh nyan geucét bacut, lheueh geumanoh, geuteuk seumayang, geuboh minyeuk ôk, ulôn taboh roh, sugôt ôk nyang zahir. Thok bajée nyang biasa geupakée lé ureuëng nyang ka gleh zahir dan batin. Wa dhannu, dan lam até mereka itu, Bahwa sungguh urusan hingga ini batas. Lheueh tamanoe, tatueng uduk, taboh beudak, taboh minyeuk ôk, tatueng ôk, tatueng misé-misé, janggot-janggot, nyang geuyue mandum lam agama. Maka watée kamoe teungku seugot ôk, ikheun lé ureuëng, "Teungku-teungku seugot ôk." Berarti seugot ôk nyan untuk ureuëng jahé. Hana. Nabi geupakée minyeuk ôk, geuseugot ôk, geuseugot misé-misé, janggot-janggot geuseugot. Teuma seugot janggot na nyang leubeh lôn lupa bacut, beuna ié bak tuboh, bék seugot tho teulheueh. Teulheueh janggot, beuna ié bacut seugot. Nyan ék, nyan ék geukeureujakan, walaupun geuteupeue ka leubeh. Kon jeuet meunan tapeugah, geuteupeue ka leubeh cara, tata cara peugleh baten, cuma hana ék lom geukeureujakan. Geukeureujakan nyang lahé, dan nyan ingin geuék bak sufi nyang seubeunarnya, tapi han ék geukeureujakan nyang ék, yaitu pakaian. Geuikut pakaian ureuëng sufi nyang seubeunarnya. Dan anggapan gobnyan that ka memadai mantong ka trok bak deurajat sufiyah. Padahai mantong mutasawwifah. Meunyoe dapeuet Aceh, mutasawwifah ureuëng tasawuf, tasawuf droe. Tasawuf hana. Nyoe kan ngon tabeuet uroe nyoe khusus bidang nyan teujawab lah. Tastafi bukan hanya fikih mantong. Kan sakét that watée dudoe awak tastafi jeuet fikih, fikih mantong. Hana tasawuf, nyoe uroe nyoe ka teujawab. Nyang tatakot awak nyang peugah tasawuf hana ibeue. Tasawuf ipeugah-peugah mantong. Nyan jitamong dalam keulompok mutasawwifah, kon lôn kheun, soe kheun? Imam Ghazali. Nyang teuh ka bèk-bèk lom luwa. Dan di antara mereka itu mutasawwifah, kelompok nyang geupeuleubeh bacut di ateueh memakai pakaian dan adab nyang lahé. Na di ateueh nyan bacut teuk, maka geungui pakaian tempé, tapi meuhai yue leubeh daripada sutra. Karena salah satu ciri ureuëng sufi, bajée hana nyang hana tempé, tempé mandum. Karena ureuëng nyan óh beukah tempé, geutanyoe kon óh beukah boh bloe laén. Meuhai-hai rot pakaian, meuhai hareuga dan hana meutempé. Salah satu ciri ureuëng sufi, pakaian beukah geutempé geupakée lom. Nyoe di ureuëng nyang mutasawwifah, pakaian meuhai lheueh meutempé, harganya di atas sutra. Nyang keunan itu. Segi meutempé ka cocok, tapi harganya peue ija nyang pakai. Beukah meutempé, tapi leubeh tinggi harga daripada sutra. Geuboh cuntoh, nyoe hinoe keuleubehan Imam Ghazali. Geutakot nyang tabaca bunoe, nyang ka tapeugah bunoe hana muphom, na cuntoh. Toh cuntoh, lagée sidroe ureuëng inong tuha. Mendengar ia bahwa sungguh lelaki yang berperang, tentera, mendaftarkan nama mereka itu dalam stambuk sultan. Pegawai kena, pegawai NIM. Meunyoe tentera, jinoe jameun NRP, nomor induk. Geudeungoe lé ureuëng sidroe ureuëng inong tuha na daftar nan meunyoe keuneuk jeuet keu tentera. Geusôk teuk bajée beutôi dan geumé seunjata dan bergerak ia ke hadapan sultan. Geusôk pakaian tentera bajée beutôi, geucok seunjata meunurot watée kan, meunurot jih, peudeueng, lincong, jinoe geudé, geujak menghadap sultan. Meunyoe sistem nanggroe awai mungken hana Menhan, kan? Nyoe nyang ngatur tentera panglima. Panglima. Geujak bak panglima, geujak menghadap. Maka memerintah ianya sultan dengan mengosongkan badannya daripada senjata. Untuk keudeh kon seunjata nyang geutés, pinah seunjata. Dan Geutes cara berperang dan cara berhadapan musuh. Geutes jiwa ilée dan senjata ilée, pinah pakaian tentera, senjata mantong pinah ilée. Helm mantong bak ulée. Geutes i gerak langkah lhée. Nyang laén padub boh langkah, soe na gurée silée nyoe. Karena ilôn le that langkah, ilôn langkah siribée nyang na jih. Langkah lhée nyang na jih. Jadi geutes, tangan kosong nyang jih. Nyoe kan? Melawan musuh dengan tangan kosong. Tangan kosong kan hana jaroe, hana senjata. Jadi hana jaroe. Maka tatkala mengangkat, diangkat orang akan helm dari kepalanya dan dibuka baju besi daripada badannya, ternyatalah dia seorang perempuan tuha. Rupanya bunoe senjata geupinah keudroe. Maknanya dikeureuja lé peulati, dipinah helm, dipinah bajée kuto, ka ternyata ureueng inong ka tuha. Maka orang berkata baginya, "Ini penghinaan terhadap raja." Droe ureueng inong tuha, neusôk pakaian tentera, neumé senjata, daftar untuk ikut berperang. Nyoe penghinaan. Secara lahé kan ureueng tem muprang untuk beutheun agama, tapi karena kondisi gobnyan kon ureueng muprang, ureueng duek rumoh, di rumoh jaga cucoe, kan nyan pun ureueng inong tuha. Jadi nyoe peugöt KTP ureueng inong tuha, inoe hana lé. Cuma udeb di keudina nyang gohlom na pekerjaan tetap, jaga-jaga cucu. Nyoe ka geujak daftar untuk muprang. Fatu'khadhu, ibeureukat lé panglima-panglima bunoe dan dicampakkan di hadapan gajah. Rupanya na gajah kèng nyan, keudeh ukeue gajah ini. Wa yuqamu 'alaiha siyasah, dan ditinun di atasnya dengan tinun. Siasah nyan ka kon politik, politik ka berlalu dalam keadaan curang. Nyan tinun. Jadi, di samping geutinun lé panglima, geutiek ukeue gajah, na gilho lé gajah. Gajah ka lheueh teulatih nyan ka muphom. Watèe na ureueng lagèe nyan, gilho laju. Nyan ka saboh. Jadi, mutasawwifah nyang keulompok pertama, zahir tasawuf, tapi batin hana lagèe ureueng inong bunoe, zahir kana helm, kana senjata, kana bajèe kuto, tentara, ternyata sidroe ureueng nyang tuha. Inong lom. Dan kelompok yang lain belajar ia lafaz kelompok sufi dalam bidang ilmu makrifah, maka mendakwa ia akan makrifah. Geujak kalon ureueng sufi nyang sebenarnya, watèe gobnyan beuzikir, peue atra nyang geukheun, jak meurunoe cara kheun. Geuduek lagèe duek ureueng sufi, geukheun lagèe kheun ureueng sufi. Geudakwa droe ka trok tingkat makrifah. Nyan nyang yo teutathan. Karena keunan peuet boh tingkat, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Itu tingkat yang paling tinggi dalam ilmu sufi. Ureueng nyan ka deuh Allah ngon mata até. Nyang hinan beda geutanyoe. Mata ulèe hana fungsi inoe di donya untuk kalon Allah, kecuali untuk sidroe manusia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nyang laén, teumasok Nabi Musa, geutawa geuh, "Rabbi arini anzur ilaika." Wahai Po, leumah droe di ateueh lôn. Lan tarani, bèk mayang, nyan hak aman, hana lôn jok buka. Fa inistaqarra makanahu fasawfa tarani. Kalon bukét. Meunyoe bukét nyan teutap, akan deuh gata kalon lôn teungoh uroe akhirat. Nyan keu nabi nyang laén dan geutanyoe umat. Geutaklek deungon nyang jaiz, karena teutap bukét huköm jih boleh, maka huköm kalon Allah singoh uroe akhirat teumasok hal nyang harus. Nyan tapi hana Hana lôn tu'oh surah tadi, karena ilôn gohlom trok bak tingkat makrifah. Peue nyang geukheun lé ureuëng nyan kiban geuduek, nyang ka trok lôn bak tingkat mursyid tarekat Naqsabandi. Zikir dalam tarekat Naqsabandi hana deuh lam até, ingat Allah, kheun Allah. Na nyang ka neucok tarekat Naqsabandi? Meunyoe neukheun Allah, Allah ngon até, salah. Karena nyang geupeugah dalam tarekat Naqsabandi, zikir ilmu Naqsabandi, ilmu tarekat Naqsabandi, ingat Allah ngon até, ingat kon kheun. Maka kebanyakan ureuëng nyang kalon, nyang keujeuet cok tarekat hana beurangkat saboh. Nyang gét cit beukah di taman Ihya. Ihya ilmu, teori. Tamong tarekat, praktek. Cuma karena di Abuya Muda Wali dalam riwayat, geupeusapat ureuëng inong tuha, bako ubé binoe. Geuboh pangkat lom. Na pangkat panglima, na presiden dan na hok presiden. Bak nanggroe demokrasi ka hana ada presiden, nyoe na hok presiden, ketua presiden. Untuk peusapat péng. Peusapat péng watée sulok seudeukah nyan. Ureuëng nyan peusapat. Jadi, na ureuëng tanyong cerita di almarhum Abon. Pakon Abuya peusulok ureuëng inong tuha. Hai, meunyoe di rumoh, karu ngon cuco. Kuasai kadang kan sah, adak sah hana pahala, tak dapat keunoe tak daté. Jadi, kon hakikat sulok. Dan hanjeuet meulheueh jak sulok 10 uroe bak Abuya, singoh uroe nyan ka meulangkah hana jeuet ka saleh. Hana saleh. Salah ada. Termasuk mengingat Allah. Makanya beda. Meunyoe Syatariah, jeuet ka keulai bak buet nyoe. Ilôn lagée nyoe droe, hana rela droe, dagu laén, hana soe peugah lé. Meunyoe Syatariah, wajéb bileueng, bileueng boh sabah. 100 lheueh Maghrib, 100 lheueh Isya, 100 lheueh Suboh, nyan tarekat Syatariah. Naqsabandiyah kon bileueng, tarek boh sabah, duduk nyan ijak bék paksa. Oh, ka, tabah lom. Tarek, ijak lhée ngon bileueng, meunyoe panyang ngon jaroe, ijak limong ngon bit, karena yang namanya ingat, kan hana singoh ingat, maka nyang geuingat Allah, Allah. Ngon até nyang belum benar. Menurut aliran tarekat Naqsabandi, meunyoe ingat, hana pré. Ingat Allah hana pré, hana Allah, Allah, Allah nyang kon ingat. Tapi kheun ngon até nyan pakai bileueng-bileueng. Hana geuyue. Nyang geuyue bileueng-bileueng, la ilaha illallah, tarekat di Syatariah. Maka, nyoe ka tamupat tujuan, hana mangat, nyan hana mupat. Pernah lôn dong imum di likot ureuëng pimpin Kawajok. Aléh na trok mursyid ka, aléh na trok. Lhée dah dong leubeh ka imum jaroe. Seumayang-seumayang biasa, geutanyoe biasa, kon seumayang sufi. Seumayang sufi hana trok, hana trok lôn keunan lom. Seumayang biasa kan wirid subhanallah 33, hana trok. Lhée dah dong. Oh, watée lôn tamong tarekat, teuingat teukeuna. Gobnyan ka teubawa bileueng zikir Allah, Allah, ingat Allah, Allah ngon até le, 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 le geutarek, maka 33 han teucapai, lhée dah ka. Nyan, gitu. Salah tip. Kan mangat bak salah tu kan. Nyang susah bak beutôi tu. Salah karena meunyoe tasbih 33, dua pendapat. Saboh pendapat ureuëng han jeuet, leubeh han jeuet. Efek peue nyang tuléh nan. Hikmah dia han teucapai. Kureueng sikrek han teucapai lagée nyang tuléh nyan, leubeh pih han teucapai. Geuboh cuntoh lom, lagée cuntoh keunoe bri nang dua. Imam Ghazali na cuntoh aneuk kunci. Aneuk kunci keunan boh kunci. Nah, meutuka igoe, meutuka aneuk kunci, han geuhah. Nah, nan cit leubeh kureueng kadar tasbih, ulôn tahmid dan takbir bak lheueh seumayang efektif keunan. Tapi pahala tasbih tetap na, pahala kheun alhamdulillah tetap na, han teucapai lagée nyang maksud. Nyan keuh nyoe meunyoe na ka neutamong tarekat Naqsabandi, neutulông ingat nyang ka na amai, keu neukheun Allah, Allah ngon até, jih neurobah, Kon kheun tapi ingat dan bileueng jih jeuet ubé-ubé ija. Berarti ka trok sigoe balek nyan ka 100 hijrah. Kewajiban geutanyoe tiap hari 5000 mengulang. Lagée awak hafai Quran, karena setoran tarekat Naqsyabandi 5000 goe ingat Allah ngon até. Meunyoe dikheun treb, meunyoe ingat ngon até, tapi anu jaroe panyang bacut. Bak tari nyoe, limong-limong nyoe jak kan ka peugah. Ya. Jadi, geudakwa droe ka trok tingkat makrifah, padahai nyang geumeurunoe kata-kata nyang geuucapkan lé ahli makrifah. Geuduek, geuucapkan, geusangka. Kon geusangka lé ka geudakwa. Makna dakwa, takalon definisi dalam kitab fikih, mai yukhalifu qauluhu zahirah. Nyan dakwa seseorang yang berlainan tutur dengan zahir gobnyan. Zahir gobnyan ureuëng meukat, geudakwa droe ureuëng beuet. Zahir gobnyan ureuëng biasa, ka trok tingkat sufi, tingkat makrifah, geudakwa droe gobnyan ka trok tingkat makrifah. Di segi dakwa saja, bukan hakikat makrifat. Faedah, baca tasbih 30 goe, tahmid 30 goe, takbir 30 goe, lheueh seumayang limong, tatôb deungon la ilaha illallah hingga seumiléh, geuampôn dosa yang telah lalu. Pahala nyang geubri lé Allah keu geutanyoe ék geupeutalu. Pahala nyang ka geubri keu ureuëng-ureuëng awai. Rayeuk, cuma ureuëng ka termakan ayat fantasyiru. Wa idza qudiyatis shalatu fantasyiru. Ipeungeut. Ploh thon ka ipeungeut geutanyoe. Ureuëng seumayang hana jeuet, hampa droe lam bumoe. Ayat dibaca. Lalu, padahai na hadis nyang geubaca atra nyan lé Nabi lheueh jeuet seumayang, pahala jih bubena dosa nyang ka geupeu amphon, dan pahala nyang geubri keu geutanyoe nyang baca nyan meulebihi pahala nyang geubri keu ureuëng laén. Maka ilôn watée lawét nyoe ka meucok tarekat, tiga jak 10 boh tarekat. Péng lagée tu mantong. Péng lam amplop teuka geuboh 2 juta hana tamah. Tarekat 10 boh ijazah. Sampai ka tamah. Saboh tarekat 10. Karena kan dasar mita péng, jih na teuingat, cuma sigoe geutanyoe bak awak nyoe. Boh amplop 2 juta, ka keucil. Nibak hana, nyang pét sampai minyeuk moto teuboh droe, kupi tabayeue droe. Meunan ka tabayeue, tapi ya ka ramé-ramé saja, hana masalah. Nyan ban tata cara nyang keudua, geupeuratikan lafaz. Nyan biet-biet hana tueng. Meunyoe tarekat Naqsyabandi lagée nyan, tatôb droe, menghadap kiblat, tawaruk berbalik, dan ingat Allah dalam hati. Ureuëng nyang ka trok bak tingkat makrifah hana, cuma nyang na lôn teupeu nyang beda bacut, ureuëng nyan ka deuh Allah ngon mata até. Nyan pih tapeugah jeuet, cuma hana bagi ureuëng nyan deuh Allah ngon mata até. Wa dzalika wal iyadzu billah huwal hilaf. Demikian meunyoe ka trok tingkat nyang keudua. Lhée, nyang keulhée, berlindung dengan Allah, dianya itu binasa. Ureuëng nyang hana lom trok bak tingkat makrifah, geudakwa droe ka trok tingkat makrifah, ujong jih binasa. Pertama binasa droe, nyang keudua binasa ureuëng laén, tapi menguntungkan bagi geuhnyan, na ureuëng kawe. Nyoe kan? Nyoe ka meuhi saleh, nyoe kan kadang ureuëng kawe. Meundum lom mantong nyang hana meuhi saleh, ureuëng raja hai. Ya, nyoe kan? Na geusok ulée teumé nyoe. Nyan ka bahaya. Nyang pertama, ijak ilée bak tanyoe. Nyan dipeugah na kawe na nyoe di nyan foto, nyan ka hal nyang wajéb. Di foto, foto ramé-ramé hana até sidroe-droe lom ngon lôn. Ngon nyan ka na ada gusuk ulée. Lé gusuk ulée ada kaya cuma. Subhanallah. Jadi, payah peugah-peugah bak ureuëng nyang jak-jak lagée nyan seudeukah sama. Nyan hana amplop pasoe rumoh 100, oh, ka 50, 100 mantong. Hei. Cuma kunci jih bunoe kon atra nyang taharam. Na pijeuet, kon na pijeuet, na pijuet. Makna cut cit, pijuet mandum. Peue ka nyoe? Lom. Wa minhum, di antara mutasawwifah, ureuëng nyang peugah-peugah droe ka trok tingkat sufi, orang yang terjadi bak gobnyan meninggalkan amalan yang wajib, berdakwah bahwa seluruh pekerjaan tidak perlu kepada amal kita. Nyan ka watèe lom. Hana payah seumayang lé. Mutasawwifah. Ka toe ngon Allah. Karena tujuan ibadat kan mendekatkan diri kepada Allah. Nyan keu geutanyoe. Le that dosa payah ibadat tapi istighfar tapi ureuëng nyan hana lé ka gleh. Hana payah seumayang lé. Nyoe nyang ka balot lom. Dan tidak mengetahui mereka itu bahwa sungguh berhajat bagi mereka itu pada amal diri mereka itu, bukan bagi lain. Hana geuteupeue lé ureuëng nyan, gobnyan seumayang, gobnyan puasa, keu gob, keu gob. Geupike tanyoe puasa keu gob pahala, keu gob keuntungan, padahai keu droe. Meunyoe ka trok tingkat lagée nyang teudapat, ureuëng nyan hana lé beuramal lagée geutanyoe biasa beuramal. Nyan mutasawwifah. Tasawuf tingkat tinggi nyang jalur jih hana beutôi. Di antara mereka itu lom mutasawwifah, ureuëng nyang abéh gaih pada dapat segala nikmat, tidak membedakan dan tidak membedakan dan tidak mengetahui bahwa sungguh memperbanyak daripada halal menentang dengan posisinya sebagai tasawuf. Ureuëng tasawuf na nyang tingkat zahé, nyang tingkat zahé asai bék hareuem dan syubhat. Meunyoe haleue, haleue-haleue hana masalah. Masalah. War'a. Meunyoe ureuëng tasawuf tingkat war'a, nyang penting bék hareuem dan syubhat. Meunyoe haleue, ada leubeh jeuet. Meunyoe ureuëng zahid, nyang haleue nyang geucok kadar hajat. Padub peureulée siuroe 50, nyang adat itamong 100 hana geupakée mandum 50. Nyang geupakée nyang 50 teuk geuseudeukah. Jok keu ureuëng laén nyang leubeh beurhajat daripada gobnyan. Nyoe kon bastu, beuabéh gaih. Pada himpun segala nikmat. Ubena nikmat dalam dunia, baik makanan, minuman, pakaian, kenderaan, peue nyang sapat juga nyan mandum. Nyan bék kheun-kheun keu lôn ilée. Moto. Nanti kana lanté labu moto Alphard tu, keuneuk bloe lé leubeh bak nyan lom. Di kamoe pakai moto untuk lagée nyoe. Nyoe uroe nyoe na rencana jak u Takengon, karena tu'um ban, peue nyan, pemilu. Minta angin pi gede. Hana nyang hana himpun mandum, hai tajak Takengon. Ada berapa pi, na tajak. Nyoe ubena nikmat. Bastu fi jami'i anwa'in ni'am. Peuabéh geucapai seluruh noe nikmat. Tidak membedakan dan tidak mengetahui bahwa sungguh memperbanyak daripada halal menentang dengan posisinya. Posisi gobnyan kan tasawuf noh, walaupun secara zahir posisi gobnyan ka geuék bak sufi, walaupun secara zahir mutasawwifah menentang dengan geudapat seluruh nikmat. Kan hanjeuet, peundapat mandum nyang han cocok deungon kondisi gobnyan nyang ka geuék bak tingkat sufi walaupun baru secara zahir. Kai kalon igob, nyang hinan mulai bocor rahsia kan. Kai kalon meukeureubat, nyan bajée meutempé, bak musabah, bak jaroe sabé, dari Mina, dari Marot, teungku, dua kheun kan. Bék teungku ngon ureuëng bak mak musabah, hana teuntée berarti. Di Arab, kina mantong bak musabah. Keu jih lôn teurebat keu bak musabah na moto teh lôn minum bék le that pintu kan. Tamé bak kira. Trok-trok keunan na tuha ni. Dok geutanyoe. Peue hitam kan Allah. Dia hitam. Soe tuléh lam hadis 33. Nyan mantong contoh. Soe tuléh lam tarekat beuceureutoh. Kan meuhitam deungon Allah. Dah hitam lé Allah. Leubeh? Ya kan? Ureuëng dan itu, Abu Bakar hana pakai serban. Nyang na amanah pakai serban, pakai ijazah tarekat. Laén hana. Lôn golom trok bak ureuëng sufi mutasawifah kan. Kubu teuma. Barasa dipeureulah ijazah tarekat. Setiap keuneuk ijazah tarekat pakai, nyoe su aju. Hai cen tuboh. Nyoe meusilagée nyoe lôn serban lôn na bajée seulapeh di luwa ka keumah tu. Jadi na kipas lôn, nanti kipas nyan. Mangat meunoe tu, biasa itu ni. Fa kaifa minal haram? Meunyoe lagée nyan nikmat nyang haleue geupeuleueh, apalagi meunyoe haram. Nyan ata haleue. Ata haleue geupeuleueh segala nikmat ingin geucapai mandum, tapi keududukan gobnyan geuneuk bak posisi sufi, walaupun barô trok tingkat mutasawifah, han cocok. Apalagi meunyoe nikmat nyang geupeuleueh haram. Dan di antara mereka itu ada kelompok yang dibukakan baginya akan jalan, jalur mendekatkan diri kepada Allah ka teuhah beutôi, mantong di jalur yang benar. Maka tatkala merasai ia dengan hembusan angén, angén nyang mangat, nasim, seupôt, nasim. Ka ipot angén seupôi-seupôi basah nyang ujong jih teuk trok kepada tingkat makrifah, waqafa inda. Beureuhenti ia, hana geulanjutkan lé. Nyoe biasa keujadian bak ureuëng tamong tarekat Naqsabandi. Na meutuléh dalam adab tarekat inan, teukeudi droeneuh dalam tawajuh, dalam suluk, datang sesuatu yang berbeda dengan barokat, hanjeuet peugah bak ureuëng nyan. Maksud hinan, nyang hanjeuet peugah kondisi nyang trok nyan, nyan pih hana teuma peugah cit. Na teurasa geutanyoe ka meurumpok jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Hanjeuet peugah bak nyan. Pakon? Meunyoe tapeugah bak nyan, ikheun lagée nyoe, "Oh man, raseuki that droeneuh ka trok, ilôn jiôh that mantong." Geupike lé teungku nyan biet-biet ka trok geupiôh. Hana geuteumpu lé jalan untuk menuju kepada makrifah. Lôn yoh gohlom lôn tamong tarekat Naqsabandi, lôn tanyong bak ureuëng nyang ka tamong, peue atra lé geupeurunoe inan. Iya, Bu, rahsia, hanjeuet peugah-peugah. Cukup sakét até lôn berarti untuk ketahui kiban sistem tarekat Naqsabandi harus masuk u dalam. Maka bak tamong, rencana na tamong. Trok bak tingkat ingin lôn beuna suluk di Mudi, lôn bicara dengan Abuya Profesor. Abuya neubi khalifah atau munafis ataupun mantong geula ureuëng keu lôn sidroe buleuen Ramadhan buka suluk di Mudi. Siteungoh jeuem hana jaweueb. Ka macam-macam lam pikeran lôn, peue musoh hana gét deungoe. Lôn ulang lom, barô geujaweueb. Meunurot bimbingan almarhum Abuya Muda Wali, Hasanun payah dulu ilée. Oh, ma, beutôi ulée lôn. Beutôi ulée lôn. Hana teupeugah lom kiban nyoe katanya. Maka profesor ijazah keu lôn geupeuseuk kitab. Kitab, oh, meunan peuet boh kitab. Geupeuseuk kalau ijazah tarekat Naqsabandi na lhée lôn. Ragu lôn nyoe goe ibu. Kata lakée. Peue kitab keuh, oh, ka kuteuk. Sang kon tarekat pih. Aku ka lôn teurimong. Dudoe na geuwoe Nek Abu. Nek Abu nyan tiga ijazah tarekat Naqsabandi dari Abuya Muda Wali keu Abuya Profesor dan Nek Abu dua. Sering kali dalam doa peue ya, nazar ubat até, dalam nazar ubat até, dua-dua nyan dari Abuya Muda Wali langsung keu dua droe nyoe. Abuya Profesor aneuk dan Nek Abu. Ilôn bandua ka kumpol, berarti lôn keulhée jinugoe that. Ya. Keulhée di Abuya Profesor nyan nyang duduk, keulhée, ai ka peutreun, wa peutreun hom. Hana teunang lôn. Saboh masa Nek Abu meuubat di Peneng. Nyoe galak kan, kan beuet. Biasa meunyoe beuet, dak peugah haba laén. Beuet jampu. Kai teumeung lé awak nyoe, laén peue kitab ureueng. Jipeukhém ureueng beuet teungoh. Ha? Peue kitab? Ada. Nyai tuléh, nyai kirém dulu. Hana mampu ka keutan, ya. Asai kana ibarat, ya. Geuwoe dari Peneng nyang ubat geuyue di Buni, salah satu teumpat pesantren Ashabul Yamin di Paya Bakong. Nyan Ashabul Yamin nyan nan pesantren Nek Abu di Bakongan, karena Abon Buni Abu Bakar nyan lheueh that ngon Nek Abu, lheueh that ijazah-ijazah doa teumasok Raja Seulaweuet nyan bak Nek Abu. Boh nan lah Ashabul Yamin. Lôn jak keunan geuijazah langsung, kon teungku ramé-ramé. Nyan na rezeki lôn. Jadi lôn ijazah tarekat Naqsabandi dari Abuya Profesor dan Nek Abu, Abu Adnan Mahmud. Lôn sulok bak Abuya Jamal di ateueh Lumiah Banda Aceh. Karena sejak dulu Bakongan tu pemikiran boh gunong ka likeu kan. Nah, buka thon-thon, thon-thon buka di ateueh Lumiah inan lôn. Meurumpok lah bak Adam. Nyang ithom di awak nyoe hana muphom. Bèk ilèe zikir dan sebagainya, adab hana muphom gob. Nyan ka itamong lam tarekat, lam suluk. Hanjeuet peugah sapat, meunyoe geutanyoe tarumpok sesuatu nur lé geutuléh inan dalam ibadah suluk geutanyoe. Nyang jeuet peugah bak gurèe. Beda jih, nyoe ngon kalau peugah bunoe ka sôk, ka trok ilôn ka sép, piôh laju. Nyoe bak gurèe laén cara peugah. Mudah-mudahan jalur droeneuh teumpu ka mulus lanjutkan. Nyang ka hék beuet droeneuh. Nyoe, ho ka nyoe, ka geupiôh. Geurasa ka trok ka geupiôh. Na saboh nyang meunurot peugah. Ileumèe keunan dua, rasa lagèe nyoe payah tabeuet. Na laduni. Laduni geuplè lé Allah lam até geutanyoe, hana payah beuet lé. Nyan tapi beuhati-hati that. Kalau ureueng watèe peugah, ilôn ka muphom ileumèe laduni beuklam. Tanyong lé, na di darah. Bèk na anggô baju. Na di darah. Berarti nyoe, gohlom gleh, zahir gohlom beureuséh, masa muphom ilmu laduni. Dipertanyakan, meunyoe na ilmu laduni, pakon han geubuka satu pesantren nyang geupeurunoe ilmu laduni? Hanjeuet. Karena jeuet cukup susah meunyoe geutanyoe ka lheueh ileumèe. Termasuk meunyoe taajari ilmu laduni keupada sidroe ureueng, di jeuet bisa ka sép droeneuh, hana payah neubeuet lé, karena buat bèk nyan ka jeuet. Ha, lagèe nyoe cit. Nyoe ureueng menuju jalur makrifah di situ, di jeuet gara-gara geurasa ka trok, padahai gohlom trok. Jadi konsultasi geutanyoe mendekatkan diri kepada Allah dengan ureueng nyang bimbing geutanyoe. Meunurot istilah tasawuf keu mursyid, ureueng bimbing. Hidayah hana bak ureueng nyan. Bèk enteuk ka muskil lom. Lôn bimbing kami dalam ibadat di gurèe, hana trok-trok beugöt. Jih tergantung hidayah. Buet gurèe irsyad, bimbing, peutunyok, nyoe ka peubuet, nyoe ka peubuet, nyoe ka peubuet, nak trok keunoe. Nyang peutrok nyoe kon gobnyan. Allah. Jeuet tacok ayat Abu Thalib. "Innaka la tahdi man ahbabta." Nabi Muhammad cukup galak Abu Thalib nyoe geutem ucap, hana peue asyhadu la ilaha illallah gitu. Geubeda gobnyan teungoh di sisi Allah. Malèe si Lahab. Si Lahab hana item, si Jahai pih hana item. Kek kok item pih. Nyan hana hidayah. "Innaka la tahdi man ahbabta." Muhammad, gata hana ék tapeutunyok ureueng nyang gata galak. "Walakin Allah yahdi man yasha." Petunjuk itu daripada Allah. Maka hati-hati memakai kalimat wabillahi taufiq wal hidayah. Camat hana ibeut, wajar. Bak peurasmian pertandingan bola kaki. Wabillahi taufiq wal hidayah. Hidayah lumpoh langsung. Nyang camat jih, di sidroe KUA teuh ka hinan peurasmian bèk, ka taufik. Kiban, na soe jaga jih? Dekat Ramadan. Wa dhanna annahu qad wasal. Geupiôh, ban na teurasa hembusan angin menuju makrifah, geupiôh geusangka ka trok. Dan bermula yang mengherankan daripada ini jalan menuju mendekatkan diri kepada Allah tidak selesai. Le that, le that ureueng nyang salah jalan bak menuju makrifah, bak menuju tasawuf. Maka barang siapa berhenti ketika tiap-tiap satu daripada ini ajaib, lamalah berhentinya. Hana trok-trok. Pike ka trok, pike ka trok, pike ka trok, padahai rintangan cukup le untuk menuju kepada makrifat. Kelompok yang lain melewati mereka itu. Peuet boh lé nyang ka na likot ka lewat mandum. Walam yaltafitu ila ma yufidu alaihim minal anwar fit tariq, dan tidak berpaling mereka itu kepada barang yang dicurahkan atas mereka itu daripada segala nur dalam perjalanan gobnyan. Peue-peue nyang deuh, nyang dianggap likot bunoe likot ka trok, ka trok, ka trok, gobnyan hana geupaduli, geupok laju jalan untuk menuju makrifat. Wala ila ma yatayassara lahu minal ataya al-jazilah, dan hana geupeuduli lom kepada barang yang kemudahan bagi mereka itu daripada pemberian-pemberian yang besar. Ka na keuramat kadang kan ureuëng teungoh menuju kepada makrifat di jalan na rintangan. Setiap melalui saboh rintangan nyang pakat ék, cuma hana meutipèk karena pakat di donya. Kadang-kadang gobnyan ka makam ék geupeutheun wirid dari barokon sijeuem ka ék 2 jeuem, nyan ka ék. Nyan ka trok tingkat kadang na ureuëng rajah ie, rajah ie. Ka puléh ureuëng sakét nyang ka ék hana beureuhenti. Nyoe tanyoe, oh, kana ureuëng rajah ie ka jeuet ngon ulôn, tapi yoh aju. Ka preh tilakèe troh keunan. Ilôn ada hana saleh, meureudôh boh kaca itu. Bak lôn, untuk apa ni? Bak Peureulak? Nyang lhèe reutôh boh kaca ka teubiet. Ha? Nyan lôn jak teumeubuet, buet lôn mirah. Bandum khauri dalam, ipeugah, lhèe reutôh boh kaca dua, hai raja. Kam sibah dah. Nyan, teusijuek rumoh, rumoh dewan guru, hinan jih. Di awak di panggong, kayém seulamat, dipreh lôn keudeh, kayém kacau nyoe lah. Jadi, raja neubayangkan lhèe reutôh boh kaca, kiban tanyoe ajuek dan raja si malam habéh. Aku baca doa, aku lain aku nang lain aku. Kata hai, nyang keudeh han cit saleh ilôn. Nyoe saleh leubeh banyak lom. Nyoe dum hana saleh, ka lagèe nyan diék buet. Nyoe meunan cit diék pangkat, teungoh gobnyan menuju kepada jalur makrifat, han geupiôh. Karena ka geutemu nyan kon. Kon, gohlom trok bak stasiun nyang besar, stasiun kecil. Fama waqafa, oh, kabeh. Firqatun ukhra, oh, keunoe. Hana geupeuduli peue nyang trok geulewati laju, dan meunan cit teukeudi na pemberian nyan kon seudeukah, pemberian daripada Allah untuk menuju kepada makrifat, han terpengaruh untuk berhenti dan tidak naik di atas senang dengannya. Peue nyang ka geubri lé Allah pangkat gobnyan dalam menempuh jalur makrifat nyan, han rasa senang karena na peue nyang ini ingin geucapaikan gohlom trok. Tetapi bersungguh-sungguh mereka itu pada menempuh jalan sehingga dekat dengan Allah, maka sampai mereka itu kepada batas yang dekat kepada Allah Azza wa Jalla. Maka, mantong dah cit geusangka lé mereka itu bahwa mereka itu sampai mereka itu kepada Allah Azza wa Jalla, maka tersalahlah. Nyan phon bunoe kan ka gèt, hana geupaduli sapeue, barô toe, barô toe kan ka trok. Barô toe, qarabu fawasalu ila haddil qurba. Ka trok pada batas yang dekat, gohlom trok pada hakikatnya yang sebenarnya, barô trok bak batas yang dekat. Geusangka ka trok, ka rusak lom. Pakon lagèe nyan? Karena bagi Allah Azza wa Jalla 70 boh hijab daripada nur, maka tidak sampai ureueng menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah kepada satu dari demikian hijab kecuali menyangka bahwa semuanya telah sampai, ya. Masa Nabi Muhammad Mi'raj. Tapi jinoe hana lé ulôn peugah sejarah, sejarah Mi'raj. Peugah bak seumayang. Geusimpulkan laju, adak neupeugah that cerita Mi'raj panyang, tujoh seumayang, 50 watèe, lakèe kureueng, lakèe kureueng, tinggai 5 watèe. Ka habéh. Nyan inti Mi'raj, laén dakwah biasa. Na dalam sejarah nyang ulôn baca dalam kitab Syarah Barzanji, Midarajus Su'ud nan kitab. Nabi Muhammad geudampingi oleh Jibril untuk menghadap Allah. Keujadian di langét, tapi wajéb peugah Allah kon di langét. Nabi geupeuék lé Jibril u langét karena kayém dawa, ya. Dawa langét bumoe. Keu bumoe leubeh kamoe, ujong-ujong leubeh kamoe karena na Muhammad iklik di langét. Rab beureutoh di langét iklik. Lagée geupeuék Muhammad u langét bak Allah, maka geupeuék nyan. Lam peureulée peugah, trok bak saboh teumpat geukheun lé Jibril bak Nabi Muhammad, "Muhammad, lôn ék noe batas. Nyoe hak gata untuk menembus 70 boh hijab dari nur." Geupike hijab dari nur, cahya lagée nyoe, tapi na batas-batas jih. Ilôn han jeuet lewat. Di lôn lé gohlom lôn baca nyan, lôn pike Jibril ngon that Allah Taala. Lôn jép kupi beungoh jak meurumpok. Nyoe ulôn ba keu Muhammad, keunan wahyu-wahyu nyan. Lôn pike lagée nyan, rupanya ka Jibril gurée geuh Lauh Mahfuz. Nabi gurée geuh Jibril, Jibril gurée geuh Lauh Mahfuz. Hina nyang kana tugaih keu nyan uroe nyoe. Nyan watée peurmulaan hijab bunoe, Jibril ubé dulu tinggai. Nyan mantong toe ngon hijab, gohlom geujak, ngon geujak na. Sedangkan dalam kitab Daqaiqul Akhbar, badan asli Jibril geudong bak mata uroe teubiet hana pih sapeue nyang na deuh pusat. Muphom basa Aceh, muphom. Teukeudi geudong inan geubuka bajée, hana deuh keunoe. Pusat sagai deuh. Di pusat Jibril gaki langét. Nyan pih rupa nyang asli. Meunyoe hana salah lôn leubeh, hana geuingat lé. Watée geumé wahyu peurtama keunan, nyan rupa nyan geupeudeuh bak Nabi, maka Nabi bangsat. Payah geurobah. Nyang sering peurupa droe Nabi deungon sidroe saudagar cantik dan kaya, Dihyah Al-Kalbi. Iteubiet ureuëng watée Nabi beukhutubah. Na deungoe seujarah, tinggai 12 droe. Nabi beukhutubah, tinggai 12 droe lagi iteubiet mandum, karena ka ipéh reubana. Geureudeuk tét-tét nyang keu ureuëng tuha. Trok saudagar Dihyah Kalbi ka ijak mulo, jak kalon wajah nyang sangat cantik. Nyan wajah nyan meurupa droe Jibril watée meurupa keu Nabi. Jadi, ka tinggai Jibril inan bak nur hijab nyang peurtama, 70 boh hijab, 69 teuk geulalui Nabi deungon keundaraan raf-raf. Jadi hana meurumpok Jibril deungon Allah perantara. Mantong untuk meusampaikan peue tugaih gobnyan peurhari bak Lauh Mahfuz, geumutalaah, baru meusampaikan keupada Nabi. Nyoe meunan cit lagée Nabi meurumpok ngon Allah seucara lahiriah, nyoe Nabi kan até. Nyoe na beda ngon tanyoe. Kon tanyoe pih ureuëng nyan. Hai, tanyoe meupat tinggai dan. Ureuëng nyang tabu bunoe ka geutempuh jalan menuju makrifah, keuneuk meurumpok deungon Allah, tapi kon jasmaniah, ruhaniah. Jeuet bukan beda. Meunyoe Nabi kan langsung droe Nabi jadi. Meunyoe ureuëng nyang menuju makrifah nyan, hana gobnyan teutap bak teumpat droe, rumoh droe, bak jambo halut, bak teumpat sulok inan. Ruhaniah. Ruhaniah pun sama dengan jasmaniah, meukalon ngon hijab ngon tembus. Jadi pike dia karena roh sa tembus kan 70 boh ribée, 70 boh, sab'ina hijaban min nur. Han trok ureuëng nyang tempuh jalan untuk nanggroe akhirat meurumpok deungon Allah kepada satu macam daripada hijab, kecuali geusangka ka trok. Nyoe nyang bahaya. Baru hijab pertama pikir lewat kan ka trok. Nyang keu peugah lé syaitan. Jadi, menuju dengan roh kepada Allah pun meukalon dengan 70 boh hijab, tiap-tiap lewat satu hijab sangka ka trok. Piôh lé na, piôh lé na. Kon hal nyang mudah. Kecuali tatuléh. Kon ubé buet. Geutanyoe sigohlom maju, galak lôn keu saleh. Lôn tuléh Arif Billah Al Hasan Al Basri. Ka trok. Arif Billah. Di tulisan, sedangkan dalam praktek harus menghadap tujoh kiblat, hijab dari nur, mandum ureuëng lewat saboh pike ka trok. Lewat saboh pike ka trok. Padahai 70 boh hijab, padum thon ka lewat saboh-saboh hijab. Habéh umu kalau tu. Jadi kon sebegitu mudah. Tapi na, bèk tu ada tapeugah payah, neucok kesimpulan berarti hana, hanjeuet. Na nyang trok, tapi demikian payah sehingga terjadilah atra nyang peugah bak phon bunoe. Na sufi nyang hakikat, na mutasawwifah. Nah, dah kan? Katakan satu, beres.